Welcome kuri ase VAC, Voice Against Corruption. Naga manu khan ke aji bi apni khan ke last time moi Bengaluru te Naga maiki ekta tai sexual attempt kurise koina etu la news opor te video update kuri ase. Aro etu opor te aji aro nutun ekta khobor eneka ai ase. First te Naga manu khan ke request kura la kotha janai di ase. Moi kunba personal te target kuri kena, kunba individual te target kuri kena, kunba manu ke defamation kuribole etu video eneka bona nohoi, eneka bhabna nokuribi koina apni khan ke first te pardon mangi ase. Moi etu video bona laga meaning ki ase koile toh, incident moi khan eneka hoa opor te moi khan next time eneka nohobo karne kineka moi khan awareness kuribo lage koina. Kile etu moi pra olai kena koa la nohoi, social media te sob olai ase. To etu karne sob manu biya biya bhabna kuri ase. Hoile bi moi khan kineka etu ke bhal positive way, moi khan learning way ena lobo koina apni khan ke etu video bonai dia laga ase. Update eneka pa hisab te etu maiki toh tai party kuri kena tai la friends khan logot te eneka thaka toh olop nisha laga tai stage te eneka khorai laga ase. To tai drive bi kuri thakise koise. Police khan FIR tai la opor te police case dali kena ase koina nutun kotha toh eneka olai ase. Etu case toh etia moi khan sob huni ase, kun manu tai ke ena sexual attempt kurise, etu maiki opor te biya kam kuri ase, etu manu ke ketia thuribo, etu manu ke kina action lobo na koina moi khan sob ena bhabna kuri thaka time te, etu maiki la opor te case aise, etu la huna time te ekdam shocking. Aro kile koina sob manu ena bhabna kuri thakibo. Khobor hisab te ekdam etu details ase koina nohoi, hoile bi khobor hisab te eneka huni ase. Kunba driver khan, auto driver khan, etu khan pra etu maiki opor te tai khan laga auto biya kuri dise koina etu opor te complaint kura laga ase, police case kura laga ase koina khobor eneka ase. Tai etu party kuri kena olop nisha nisna thakise niki, to tai eneka drive kurina tai ja time te manu khan la auto ke bi laga lagi hoise. Aro manu khan laga auto etu biya hoise koina etu driver pra etu maiki opor te eneka case kurise, ena koi ase. Eneka laga lagi hoina police case hoina police ahai kena eneka hoa pra tai la sathi khan, tai la friends khan pra koi kena etu police khan ke etu over, mane police khan ke convince kuribole koshish kuri kena etu maiki ke toh jai jabi koi kena eneka jai ja laga toh koa nisna manu khan la lift loi kena jaise tai. Aro etu tai nisha hoi laga, tai la stage laga etu dikhi kena advantage loi kena kun manu tai ke police pra thuri na ase, etu manu pra tai Tata parking etu jaga te loi jaise koise. Etu maiki pra ketia emergency message ena share kura time te, tai la friends khan pra tai laga osor te bisari bole aha time te, etu maiki toh naked hoina paise koise. Aro kun manu tai ke eneka biya kam kurina thaki ase, biya kam kuribole koshish kuri thaki ase, etu manu bi tate paise, manu ekta hoile bi tai toh polai jaise koina khobor toh etu ase. Etia police khan pra ena case, police case etu maiki opor te paise koa time te bi bishi mon dukh aro kotha bishi olai jai. Moi khan laga right, etu laga justice karne moi khan fight kuribo koa time te moi khan laga galti bi etu pai jai ase. Kun manu etu individual manu etu opor te koa nohoi de. Naga manu khan, Naga chukri chukra khan, Naga bhai buni khan, bahar te thaka khan, aro moi khan nijor jaga te thaka khan. Moi khan ketia eneka ajikali la society opor te party nakuribi, drinks nakuribi, etu nalagabi, etu nakuribi kobo napare. Hoile bi last video te moi sob koise. Aji bi aro etu add kuri mon hoa toh, moi khan drinks kurile bi, party kurile bi, moi khan friend circle kun ase? Moi kun logote thaki ase? Moi kun logote berai ase? By chance moi ke ki hoise koile kun pra moi ke bachabo? Etu la first moi khan bhabna kuri lobi. Apni khan etia manu khan ke jat laga naam, family laga naam, sob badnam hoi kena, sob biya kuri dia laga toh, moi khan laga olop man laga mistake. Moi khan, moi ke kun ki kobo? Moi nijor khushi ase, eneka koa time te hoi. Comments bi bishi manu khan kuri ase, nijor laga life ase koina. Hoi, nijor laga life ase. Hoile bi, ajikali eneka social media platform pa pra, poila poila toh kuch jaga te eneka kobole awareness dibole nai. Eneka moi khan social media platform pa toh bhal karne moi khan use kurile keneka? Moi khan etu opor te awareness dile keneka? Jani jani na kura khan toh bishi kumti thake. Najani kena kura khan bishi ase. Ajikali social media platform ase, ki hole bi manu khan joldi jani jai. Etu bi first moi khan janibo lage. Bahar jaga te thaki ase, moi ke kunba ki kuribo? Ama baba pra moi ke na dikhe, moi khan bosti manu khan pra moi ke na dikhibi, moi nijor khushi ase. Eneka kuribole la time nohoi. Sob jaga te camera ase, social media ase, ketia expose hoi jabo moi khan najane. Etu karne first te biya kam nokurile bhal. Etu la ekta advice. Aru apni chukra ase, chukri ase koina party kuri ase, olop enjoy kuri ase koile toh ekta limit. Apni safety first etu janile bhal. Etu bi apni kobole mon jai ase. Bahar te ja khan, bahar te kam kura khan, bahar te pura khan, sob biya nohoi de. Media te comments kuri ase, bahar te thaka chukri khan ke kun lobo? Tai khan eneka biya ase, eneka bi comments kuri ase. Hoile bi etu nohoi. Ekjon duijon biya hua ke sob moikhan badnam kuribole nohoi. Aji media te moi koa laga bi, tai khan ke bahar te thaka manu khan ke badnam kuribo, tai khan ke biya kotha kobo, etu laga intention nohoi de. Hoile bi moikhan para tak awareness dibo karne ena kura laga ase. Moi niju sukur para dikhi ase o, bahar jaga te thaki kena, hajira kuri kena bi, ki ki kam kuri kena bi, niju ghor, niju bosti te, town te wapas ahi kena, business establish kuri kena, lakhs, lakhs kama maiki khan bi ase ho, mota khan bi ase ho. Aro bishi bhag moikhan kitab pura hoile bi, diploma course hoile bi, degree course hoile bi, Nagaland te nathaka toh bahar te pai. Etu para bahar te puri kena officer hua khan bi bishi ase ho. Hoile bi moikhan biya bhal moikhan janibo lage. Sob biya ase koa nohoi. Etu karne ama baba ke bi, ghor manu khan ke bi, moikhan sob ekjon ekjon ke moikhan weakness ki ase, moikhan ki lapse hoi ase koile toh moikhan sharing nakore. Moikhan awareness campaign etu nakore. Manu khan jaga te ena huni ase de, ena nakuribo de, ena nakuribi de, moikhan etu nakore. Aro bahar te thaka khan, kitab puri na, kam kuri thaka khan bi, living te thaki ase koina, eki logot te enaka thaka manu bishi moikhan Naga nutun generation khan etu huni ase. Moikhan laga Naga society, moikhan laga culture, maiki mota shadi hua toh ekdom value hoi. Moikhan etia southern nisna, western nisna, moikhan etu laga time aha nai. Mota para maiki shadi hobo koa time te bi, family para bi maiki la background te sai, maiki la family para bi mota la background te sai. Eneka hua time te, ajikali kitab puri ase, poisa kamai ase, kam kuri ase koina, eneka alag jaga te, eneka luxurious life thakibo koa time te, apni laga ahibole laga future, etu bi moikhan biya nakuribo lage. Kile, moikhan laga ekta culture ase. Moikhan still, moikhan society ke thaka moikhan Naga manu ase. Etu karne society para ki kobo, etu bi moikhan bhabna kuribo lage. Manu khan jaga te thaki ase koina, etu life ase koina, eneka nathakibo lage. Aru Naga ama baba, kokai bhai khan, didi bhoni khan, moikhan bi para tak tai khan ke blame kuri kena, tai khan ke biya kotha koi kena, etu manu ki ase, moikhan jat badnam kura, moikhan state laga naam badnam kura, Naga laga naam badnam kura, etu opor te nakoi kena, ki karne hoi ase, etu kineka moikhan rokhabo lage, kineka awareness moikhan share kuribo lage, etu moikhan bhabna kuribo. Sharing awareness, manu khan laga khali backbiting nakuri kena, eneka hunise yo, etu ekla nohoi kena, aya, eneka ase to, eneka hunise to, ki karne hua ase na, moikhan bacha khan eneka hoise koile nohobo de, tai khan ke moikhan awareness dibo de, koi kena moikhan etu la line de jaile kineka ase, moikhan etu la line ke jabo lage. Bishi jun success hua khan bi dikhi ase, bahar aha khan. Bahar ke thaka khan sob biya ase koa nohoi. Etu karne aji bi Naga manu khan ke moi etu video share kuri dia ase. Apni khan ke prarthana kuri ase. Family khan karne bi tahan aro kun manu etu hospital te admit kuri ase. Etu khan karne moikhan prarthana kuribo. Aro etu incident toh moikhan Naga suku khula laga ekta incident hobo. Manu khan jaga te ja toh eneka nisa pani khai kena, eneka free eneka bera toh ki laga protection ase, moi ke ki hobo, etu jani kena berabo lage. Student khan para bi janibo lage, aru ama baba bi, moi khan bi etu opor te bhabna kuribo de koina etu share kuri dia laga ase. Koa time te kunba manu ke personally hurt kuri thakise koile toh maaf kuri dibi. Moi laga intention apni khan ke bia kuri dibole, defamation kuribole laga eku nai. Moi apni khan ke sharing kuri dia laga ase, awareness karne, enika nohobo karne koina aji bi etu video apni khan ke banai dia ase. Thank you all.